Sumangsangbay manan ti baro parang iti programa tayo. Alagip itiya na palabas. Kablaawan da kayo amin iti naimbag ken naparabor nga aldaw karagiti amin nga agdengdengag itiya programa tayo. Dita ifugaw Mountain Province ken dita dumapayabasat ti La Union, Pangasinan, dita La Trinidad, dito syudad di Baguio ken syempre iti entero a rehiyon Cordillera ken iti na dumapay lugar nga maabot ti programa tayo. Isagot tayo manan iti baro a pakasaritaan ti maysa kadagiti letter sender tayo ita agundaway. Anya nga ta ti pagbanagan ti biyag na. Anya nga ta dagiti mabalin paadaw nga adal ang mabalin a pagsarmingan. Itagarod ng gundaway intay man garod ibasan ti pakaisuryaan niya kabsat tayo a letter sender nga ilingad tayo itinagan at taya. There Rose sakbay arugdyak ti agsalaysay kumablawak man pay kada kayo ken karagiti kapadak adumdumnyag iti programa yo itagundaway. Adun adaras nga da naipadpadamag maipapan karagiti ubing wenno maladaga ang maibalbal ng laeng wenno maabandona. Saan ko may dadawan ti mariknag no adda dagiti makitag aga kasadyay nga insidente. Kas may sa babae nga tarigagay ang maaddaan iti anak. Napalalo nga asi ken panangilala ti mariknag. Nang runa no may padamag api musay dagiti maibilbilang nga ubing. Ngarod kat saan kumat ang maliklikan asalod-sodan no apay aragiti maparparaburan iti anak kat arig na aragiti pay saan nang amo tiya mangilala wano dagiti saan na pay apagan ano iti maadaan iti anak. Saan kat di aragiti magikarkarara gan magagaran unay ang maadaan iti anak akas kanyak. Rose nabayagan anay kalaysak iti agmaymaysa alalaki iti biyag ko. Da kami tinagkakasatan iti childhood sweetheart ko. Ngamsakbay anagbanag ti panagmaymaysami iti sangwanan iti altar. Nabayagmat a panawan asaan kami nakapagkinkindita. Obing kami pa inidamo mi tinagapam mo ken nagkarelasyon. Kalpasan tinahidya panagsina mi saan kami unay. Nakapagsarsarita agingga naadan kami iti bukod mi. Alubong iti sumagmamano atawan. Ni Greg ti umunang inayat ko kat no namagam no dapay nagtinaduma anagbalin anubyok. Kat awanan at Rose. Kalpasan ti panagsina mi ken Greg idiya sa anak kon anagipagrelasyon. Nung pay adumat dagiti agdaton idi kanyak awan ti mapusuak. Nabayagmat anagmaymaysaak at Rose. Nagmaymaysaak kayat nasawan ket awan ti kinarelasyon ko. Saan akas kadagiti gagayem ko nga makabaal asukatan wenno nayunan ti nobyo ken nobyada. Nulang kumamat kabalang editi magiaram sa anak kuma alugi tatta. Kasanwa jak ibaga alugi ket pinasawa ketay sinobliak nga ex-boyfriend ko. Idinto nga isuna ket nakadon iti nobya. Kasanok manan an ibaga dayta Ate Rose. Ado tinakitang iti Facebook stories na. Dumnupay kasta, nalpas, kat nalpas. Jay ko na dagarod, pas is pas. Napartag ang naglabas itil daw Ate Rose. Ngam sa amipay ang maibaga, a kompleto, ti pamilyami ken Greg.
Gapot aging gaita, kat saan kami pa'y naparaburan iti anak. 5 taon matan tinapalabas at Rose, sipon idiya, nagdun na kami iti asawag. No gusto tilagip ko agpaiso a pandemya. Idiya nagdanon manan dagiti dalan mi. Saan kami adagos ang nagkalay sa gapuka dagiti restrictions. Narigat kami iti agproseso. Kuno mangi proseso iti papeles. Kan saan na mabalimpay ti agorganisar. Karag iti paskan tamasapol ti panag-inadayo. No pa'y kasta nangagdang kami latan nga ag-live-in. Nagtalo ka kenpuana nga iti baad asaan kami pa'y anang ikalaysa kat saan nag-apanawan no naidaton kon tidaya ko kenkuana. Saan nagkaroon anapay kat may sa kadagiti pinanumi ti agkalaysa nga adan iti anak nga agsarbi aring bira wano flower girl. Saan una nagbayag at Rose kat nagkalaysa kami kini Greg. Ngam saan anatungpal ti arapa mi amag na ti anak mi iti aisle iti simbaan iti aldaw ti kalaysa mi. Ngam saan na kaya tasawan asaan ang naragsak ti panagkalaysa mi. Gaputa adumat dagitiya sa nga ilimiya ang nagikaykaysa kan ti mabuno. Agpada kami mat kani Greg nga adaan iti kaanakan ang mabasit pa'y nga ubing. Anak dagitoy dagiti kakabsat mi nga imunan ang naparaburan iti anak. Isugarod tiya nakaipaay iti kanayunan aragsak iti aldaw ti alay sami. Ate Rose, dimting iti aldaw anapukawan, tinamnamami amadan kami iti anak kani Greg. Gaputa kasla, nabayag una yan ti panag-uray mi. Nang runa iti napasamak ti maysa anakalkaldaang, kapadasan mi nga gasawa. Ate Rose, sa daidi ti kundaway nagparangarang, ti muna kuma nga anak mi. Nalaus una iti ragsak ko iti takayat kon at talaga tiya maadaan iti anak. Ngam saan pa'y naggudgudwa ti panawan asikug ko daytoy kat daksang gasat tanapukaw. Kasta unay aladingit kan panakapaay ti narignak idi. Kalpasan dayta kat aking gaita saan pa'y anasaranuan. Isu nga kasta unay ti mariknak nga asi kan panangilala. Karag iti magkitkita kuno madamdamag ko. Maibulbul lang kaubing. Nang runa dagiti nakitak apmuspusay. Nga rod kat agtultuloy lata. Ti panangikararag ko. Maiparabor kanyak tinabayag kon at arigagay. Kat sapay ko ma. Tama konsensya dagiti siya sinuman. Nga ina, wano ama, amang imulang karagiti anak na. Kad dito'y kumatan, apot dan na ito'y surat ko. Pagyamanan, Ate Rose, ito'y pagaya mo, Taya, Manipod, Ilocosur. Ayan, pagyamanan, pagaya Mataya, diyan ko na nagaroon niya. Anday magkadinya amo, noon niya nagiti rason na apay nga ta nga maadan tayo nga agpaiso iti kapada iti damag ni pagayam tayo ateya ngano apay nga dagiti paylaang saan na nga kaya tuno saan na nakasagana kat isupay laang iti maparparaburan iti anak ngam siguro di ko na nagaroon nga God's plan. Kat syempre, di tamatan ang naglipas to'y programa tayo. Alagip, karagidiyah, napalabas.